Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Wali Kota Banjarmasin bersama Gerakan Nasional Orang Tua Asuh Banjarmasin menyerahkan bantuan Gnota kepada siswa sekolah dasar wan sekolah menengah pertama di Kecamatan Banjarmasin Tengah. Penerima Gnota ini merupakan siswa nang belum tercantum wan masuk dalam penerima bantuan dari sumber lainnya. Wali Kota Banjarmasin bersama Gerakan Nasional Orang Tua Asuh Banjarmasin menyerahkan bantuan Gnota kepada siswa sekolah dasar wan sekolah menengah pertama di Kecamatan Banjarmasin Tengah di halaman SD Negeri 1 Teluk Dalam, Jalan Skip Lama, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 6 September 2019. Ada 10 sekolah dasar nang menerima bantuan dengan jumlah siswa 200 urang, wan lima sekolah menengah pertama dengan jumlah siswa 75 urang. Penyerahan bantuan Gnota ini kepada Ketua Gnota Kota Banjarmasin, Ibu Dr. Hajah Siti Watsila, M.Si., M.Ed., serta Kepala Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin atau yang mewakili. Ada 10 sekolah penerima bantuan Gnota Kota Banjarmasin. Yang ketiga, SDN Pasar Lama 6 Banjarmasin. Empat, SDN Gadang 2 Banjarmasin. Sembilan, SDN Melayu 7, dan yang ke-10, SDN Teluk Dalam 12. Ketua Gnota Banjarmasin Siti Wasilah wayah ditakuni Prima TV menyatakan, dari 275 siswa penerima bantuan ini merupakan hasil data nang terhimpun dari seluruh sekolah SD wan SMP di Banjarmasin. Siswa penerima Gnota ini, ujar Siti Wasilah, merupakan siswa nang belum tercantum wan masuk dalam penerima bantuan dari sumber lainnya. Sedangkan hasil bantuan ini merupakan kerja sama dengan berbagai donatur wan BUMD di Banjarmasin. Menurut Siti Wasilah, penyaluran bantuan ini akan dilakukan saban tahun di setiap sekolah di Banjarmasin. Kepada Bapak Haji Ibnu Sina. Ya, hari ini penyerahan bantuan dari Gnota untuk anak-anak kita yang sudah terdaftar di Kecamatan Banjarmasin Tengah. Ada 200 lebih penerima dan kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Gnota Kota Banjarmasin dan juga seluruh donatur. Oleh karena itu, sekali lagi kami menghimbau, salurkanlah bantuan untuk anak-anak yang kurang mampu di Kota Banjarmasin melalui Gnota Kota Banjarmasin. Apakah ini memang diperuntukkan untuk siswa yang memang benar-benar bisa menerima ini? Ya, artinya memang sudah, apa, secara detailnya silakan, Bu. Yang kada mampu, yang kada tercover di bantuan yang lain. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina sangat mengapresiasi dengan adanya penyaluran bantuan kepada siswa nang benar-benar memerlukan untuk keperluan sekolah. Politisi PKS ini pun mengucapkan terima kasih kepada seluruh donatur wan BUMD nang telah membantu menyalurkan dana bantuan melalui Gnota. Jadi ini betul-betul kita menyeleksi by name ya, kemudian berdasarkan data sekolah, sehingga harapannya betul-betul bisa memberikan bantuan kepada anak yang memang sama sekali belum mendapatkan bantuan dari sumber lain. Selama ini Gnota kita bekerja sama dengan berbagai BUMD, kemudian lagi lembaga-lembaga maupun perorangan yang bersedia menjadi donatur ya. Kemudian kita salurkan sesuai data yang memang tadi ya, yang belum mendapatkan bantuan dari sumber lainnya, dan itu kita laksanakan rutin setiap tahun. Ibnu Sina menghimbau kepada seluruh donatur maupun BUMD lainnya agar bisa menyalurkan bantuannya untuk kakanakan nang kurang mampu di Banjarmasin melalui Gnota Banjarmasin.